Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 13 tarík Jun 2024, bicíbbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Duniyar saf loiyóre Mog bagiye Ruáingga loi gom kólar. Arkanor Mondu cóoror sairgán zagar mazé áñça-uçá goitté gorér sek. Arkanor Poto cóorot militari kaunsilor torofóttun bumbarir mazé decíttar moot ar gáil. Bidecór hóbor. Tháilenor Bengkokot asé dé endilla becá-becí januar ókkolor moot. Hóboror tofsil. Arkanor zobinor uore asé dé Ruáingga musúlman ókkolore becá-becí Mog bagir torofóttun zulúm ókkol gorí aiyér dé enanolla buli dec duniyair torofóttun Mog bagir uore husúri di aiyér dé ítalla buli ehónor thaimor mazé Mog bagi ókkolor torofóttun Ruáinggare sóoli laki zaibo hoiyóre Ruáinggare modot gorí zar en hoiyóre Mog bagir hotá hoiyá zimmadar Kaintuga dú Mog bagir zimmadar Thuime Naingor torofóttun elan gorí aiyér dé enanor fúañti ana dec duniyar saf loiyóre ehónor thaimor mazé Mog bagi ókkolor torofóttun hoóiyoré ailíyo ar dhákor torofóttun Ruáingga musúlmanoré Mog bagiye becá-becí zulúm gorí aiyér dé yó asé. Endilla Arkanor zobinor uore becá-becí Ruáingga musúlmanor uore Mog bagiye zulúm gorí aiyér dé ibár mazé Ruáingga ókkolore Mog bagiye nelai diyóre oinno farar mazé sára luwa foredde dé ehónor thaimor mazé Mog bagiye nahókkot manúic ókkolore dóriyóre háñzai féladde yó asé dé enanor babote UN or torofóttun, dec duniyar torofóttun Mog bagire husúri di aiyér dé enanor mazé yó Mog bagiye inkar gorí aiyér dé enanor dú ehónor thaimor mazé Ruáingga musúlman ókkolore sóoli zaibo hoiyóre dú sóoli giyó en hoiyóre yó Mog bagir torofóttun hoóiyoré aiyér dé yó asé. Yián óiye dé Mog bagir riport. Arkanor Mondu cóorot asé dé zaga sairgánor mazé ehónor thaimor mazé militari kaunsilor nekrasong ókkolor torofóttun áñça-uçá aázar mazé becá-becí decítta ókkolóttun taakid gorí zadde ennanor babote ARC mazé riport diyóre aiccé. Endilla Mondu cóorot asé dé zaga sairgánor bútore Keintong Yekua dó Pendi Pang Borfulot asé dé endilla Mangla Bunji Cóngot dó endilla boro mosjid asé dé, endilla Ruáinggar fara wagera asé dé, endilla zaga ókkolor mazé ehónor thaimor mazé decíttar uore militari kaunsilor torofóttun becá-becí aázar mazé taakid gorí aiyér dé ibár mazé Arkanor zobinor uore bagi asé dé Ruáingga musúlman ókkol becá-becí perecanit asé dé enanor dú. Endilla Mondu cóorot asé dé becá-becí Ruáingga ókkolóttun bazar wagera zaite yó becá-becí perecanir sáte sámna gorí aá foredde yó asé. Yián óiye dé Mondu riport. Arkanor Poto cóoror mazé militari kaunsilor torofóttun Junor 11 taríkor hálotor mazé tinnán farar mazé bumbari goijjé dé ibár mazé 16 zon foijjonto manúic gáil óiyoré becá-becí decítta luksanot foóñiccé goi dé dú ekzonor uore maincór moot óiye dé enanore Poto cóorottun elan goríyoré aiccé dé enanor fúañti ana. Endilla Poto cóorot asé dé 1 lombor Malda Manu Tiyarwa hoó dé enanor mazé yó militari kaunsilor torofóttun Y-12 hoiyóre bumbari goijjé dé ibár mazé becá-becí drum ókkol maijjé dé enanor babote yó perecanir sáte hoóiyoré aiccé dé yó asé. Endilla militari kaunsilor torofóttun uore helikoptar ókkol loiyóre yó becá-becí Poto cóoror mazé bumbari gorí aiyér bóliyoré yó hoiyé. Yián óiye dé Poto riport. Bidecór hóbor. Tháilenor zobinor uore asé dé Bengkok fodecór enanor mazé Jakun Jenze bazar hoó dé enanor mazé endilla fale dé januar hodún oin dóronor zoriya házaror uore januar ókkolor moot óiyoré 158 foijjonto endilla duan ókkol luksan óiye dé enanor babote Tháilenor hókumotor torofóttun elan goríyoré aiccé. Endilla Junor 11 taríkor hálotor mazé Tháilenor thaim 4 bazi giyói dé thaimor mazé e duan íninor mazé oin dóijje dé íbar mazé januar fale dé endilla zaga ókkolót Sai giyé dé íbar mazé becá-becí januar ókkol mori giyé dé énanor fúañti ana moijjé dé éçe bútore endilla kurá, sóol, kuñur, fale dé endilla boro boro januar ókkol ó cámil asé buli yóre yó hoiyé. Yián óiye dé Thailand report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore. deh dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.